Pa Setar awe ta un dia importante, un dia hopi interesante tambe. Setar, manera boso sa, boso por ripara ultimo dianan nos ta bezig na Aruba, ta instalando fibra optica pa tur cas. Nos a cuminsa, nos ta na Noord bezig den e dianan aki, pero nos lo bay den e añanan cu ta bin, e lunanan cu ta bin, nos lo bay diferente bario. Intencion ta pa tur parti se pone e hendenan riba the latest cu ta fiber optic pa tur cas. E intencion ta e ora tambe haciendo esey, ta bira posibel tambe cu e clientenan di nos por bay tur cas, tur hende por yega speednan ta bira tiki tecnico te 10 gigabit per seconde. E casnan nos ta asumi cu e hende ta cuminsa mas o menos 1 gigabit per seconde cu ta speed pa tur cas. Den e proximo lunanan lo tene mas di esey. Den e parti haciendo esey tambe, Setar ta basta aña bezig cu fiber, nos a bay tambe bay check un rato, ban wak un rato, kico ta contribucionnan cu Setar por haci tambe pa e comunidad di Aruba. Anto nos ta kere un di cosnan mas importante cu nos por haci, cu tin un beneficio sigur por ta, no sé si medium pero long term sigur, ta hinca e, vamos, sen of contribui na e desaroyo di loke ta nos enseñansa di Aruba, cu enseñansa probablemente ta e cos mas importante pa un comunidad. E ta crea kennis, pero no esey, segun mi, e ta crea tambe te hasa hendenan critico tambe, hendenan cu ta comprende, hendenan cu ta traha hunto pa un pais. Tambe ta importante pa bo tin. Awor aki nos ta cuminsa en berdad cu 17 scol, pero ainda falta, so na total nos tin 46 scol, dus esey ta full rond di Aruba na diferente districto. Dus cuminsando cu 17 scol y si mi a comprende corectamente, pa otro aña tur lo a wordo acapara cu e fiber optic, esey kiermen mas miho calidad wat betreft e digitalisacion den e klasnan. Nos ta sumamente contento y sigur tambe cu kantoor SKOA, pasobra cada biaha pa nos ta fastioso pa nos por comunica cu nos scol. Awor nos bay over na e parti di PBX box, caminda cu nos por tin mas contacto cu nos scol y primordialmente tambe baha gasto, asina ey tambe pa tin nos scol mas miho informa y vice-versa. Contento pa ta aki presente, mi kier ta un bunita momento pa cu Setar, cu ta un empresa estatal cu ta semper contribui na ja, na haci Aruba digitalmente up to par, participa den digitalisering internacional cu bo ta wak y pa awe scoge un fundacion cu ta traha di scol, dus na scol, na enseñansa cu ta asina importante, como ban pone e prome cu ta participa den e proyecto aki pa haya acceso na miho, na speed mas halto. Mi ta kere ta algo hopi positivo y contento cu esey y kier gradici Setar, gradici gerencia, empleadonan, ja, gerencia pa vision y empleadonan pa e trabou duro pa por yega akinan y tambe pa SKOA pa kier ta parti di e programa aki hunto cu Setar. Mi ta kere ta un contribucion positivo y hopi bon pa cu un compania estatal ta inverti den nos sociedad, den nos pais y cuminsando cu enseñansa. Dus, masha pabien y hopi exito cu e proyecto aki.